Mungkin mungkin zaman nembian guru mana pacaran kan adat sorat tando dah iya. Hah? Pai bagi ke bu umbun iya. Ya dia ada iya dalam baru. Bagi ke bu umbun nah. Bi umbun nah tak ibadah apa? Tolos tak ada apa. Dan kadang baca bu umbun nah, patut tiban bu umbun nah. Engkau andi kan jadi ya ngirim surat ke santri bini, pasti bagi ben santri bini. Kita ku bu umbun nah, taring tetiban bu umbun nah. Onge hole liasin mereka kan gres. Mereka berpan viral mungkin mereka. Alhamdulillah. Kok ngone Madura patada onge hole liasin. Alhamdulillah. Duh, keng saingan kakko aja. Ada ring tukang pidato saingan. Yang bener secara geluron seher. Bentar gini tak pegelan dan sabar orang. Sabaran ban gul. Jadi saya minta dok ni kan Siti Hawa mayu kak ngakan njok tak apa-apa gelok jual lah sumpah mayu ngakan akhirnya Nabi Adam ada sakoni Siti Hawa abi dubu joraju saya dok cak gelak ni ke cerita tafsir gue lagi ding Siti Hawa karena dua joraju saya dok kak tarik lo sampai dua kali ngaji ya bah ada ireng dina aja pada ada mesin ranga kini muda dah iya. Tetapi ni kewabuan swarga kak. Makanya benih kerana anak geni selebur. Makin anak secek geni lebur kiye. Gula andi tretan di Jakarta, andi tretan gula Jakarta, tretan kembur king tuan nikah. Nikah lagunya mana Roma Irama. Takkan susah karena sedekah, bahkan hartanya kan bertambah-tambah sebagai perekat si miskin dan kaya. Jalinan mesra antar manusia, kebiasaan bersedekah, sikap yang mulia bagi yang berharta dengan harta. Eko biasa di orkes mah ke pengajian langal tok huna atau dengan bahasa senyum pun juga sedekah. Tepuk tangan no. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillahi ala kulli hal. Amin ya mujibas sa'ilin. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong langkong seperti hadir dan kita tunggu-tunggu bersama penceramah seasalepon dari Turjen Bengkalan,
Eki Kak Dintong Kiai Khalil Yasin. Ben posisi epon beliau ampon badan ning etisa pelumpungan ki ajaramah kecaki badi Rabu janjian ben gula kol sanga teti marina kol sanga gula toron semolja Kiai Khalili sekeluarga mendangka tuan rumah sema beda acara malam hari semangken doa ki tempat anyar gak dinto malar muka tetia tempat barokah teti tempat setetia somber ilmu bentre sandrena malar muka sajaan banyak ben oleh ilmu manfaat ilmu barokah semulja cukan Kiai Zubaidi Kiai Abdul Halim tor kiai selain si bedai musalla hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Yang terhormat para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya anggota DPRD Pamekasan sekaligus mantan kepala desa, karena kepala desa na ingki rajina kan berarti mantan. Itulah dewa-dewa yang kun. Kepala desa Bangkes beserta seteja aparatur epon, seteja hadirin hadirat muslimin muslimat, para donatur, para simpatisan acara peringatan tahun baru Islam 1443 Hijriah semalam hari mangken seseteja nabadan kaulah hormati tanpa terasa tak kok tuli dateng ke Khalil Yasin tak usah pertama kedua langsung ke ceraman di samping mak ibri dua tanpa terasa badan gaula sarang ajunan gak dinto pada pak umur tambah setahun boleh okay? Tambah setahun si asal kaula ajunan badening tahun 1442 semangken ampon masuk 1443 tapi sejeng lanjeng na umur jaipon kompoi otaba baja dari Gusti Kanjeng Nabi sejeng lanjeng umur makelah umur 100 lebih karena mungkin reng Indonesia nikah beda orang umur 154 gak di mah Banten beliau gak dinto ulama besar walina Allah asmanah Syekh Syar'i beliau gak dinto ki kejepok sakanjaan sarang Ki Hashim As'ari Jombang akuru ke Imam Nawawi Banten nyaman Syekh Syar'i umur 154 tahun ambian dina jang lancang ben gula takok dak reng nangis ngalah umur standar bae Kanjeng Nabi ada bu umur antara sebitek ke petong bolon nikah kalau dirasionalkan itu sangat masuk akal. A'maru ummati ma baina sittin was sab'in. Umur umatku itu antara umur 60 70. Umur sebitek ke petong bolon ini sedeng mah. Jak saking kesobong umur ki penyaring nangis. Nomor 100 kuwi mah ngocah. Jok lah tuwa itu. bener coklat tawai malah anak bayi saladinan dalalesok mulai bang ngeloleh musibah aja salah setong seeka doa sareng Kanjeng Nabi caipon Kanjeng Nabi ning dalam doaan a'udzubika an uradda ila ardalil umur nyoon jauh di dalam da ajunan dari bali da ardalil umur enak napa umur enak panikan
laleh jandreng gato laleh mun jandreng jompo apalah ngeloleh ngeloleh Ibnu Abbas sapopona Gusti Kanjeng Nabi kak dito para Rabu abri resep tore bigulem bian ibri resep jaipon Ibnu Abbas dalam tafsir nalekana nafsirin ayat wattini wazzaituni wa turi sinin wa hadzal baladil amin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Ibnu Abbas ada bu thumma radadnahu asfala safilin, maka bi engkau manusia jiria yo balik ke tingkat terendah, tingkat terendah asfala safilin paling maba. Napa paling maba? Jaipon Ibnu Abbas ngeloleh. Teti manusia gak dito radatnahu asfala safilin ngeloleh. Tampan ada remah illal ladzina amanu wa amilus salihat. Orang iman dan amilus salihat. Napa amilus salihat jaipon Ibnu Abbas? Eki gak dito istiqomah maos Al-Qur'an. Tadi mun tak ngeloli ya palebur maos Al-Qur'an. Mangka dia gak dito bade musola tempat kanak-kanak ngaji Al-Qur'an. Gula bunga mon bada guru-guru langker, guru ngaji istiqomah bunga. Walan berarti anak-anak bisa baca Al-Qur'an. Cuma pertanyaannya adalah kenceng na banten baca Al-Qur'an. Dari kok saya telepon. Setahu orang baca Qur'an ni kok banyak. Keng sekenceng baca Qur'an sakoni. Mon reng matura para Rabu mon urusan akhlak ke Quran ke mushaf gula tidak meragukan. Mak bisa ke muslim. Ani kan? Bada barang bada mushaf keker. Das isi iom bakun. Bener. Baca. Saya baca. Gula sekali lagi gula jereta boleh sekut ke jereta bad gula keng gula pola ni patodus bad nika gula oning negur orang baca Quran ningi Mekah ajur kong niki tegur we gula cak ajur kong mushaf kasih teguh sapa nika tegur we gula assalamualaikum waalaikumsalam maalish saboran aja akulat kok apa entak gaban apa petoron rasokon aja di sana. Arah apa? Canggolang jadi mushaf Quran jadi. Apa jawabnya? Mbak anda jeruk kong mulai gelak kita tak macai. Jan mengarang gula magawat ternyata tak gawat gula. Hah? Mangkan teti orang jawat magawat tak kok tak gawat. Mangkan jak ras mengeras tak kok tak aker tak keres gawat jadi jak ras keras tak kok tak aker tak keres jawat gawat tak kok tak gawat mondreng soki sombong pejabat sombong patot pada saya kesombong reng tandi apa sombong demak Bon, nah lanjut bagian. Jadi umur badika para Arabu sedeng antara umur sebidak ke betong pala. Lebih betong bolo sekoni jawon Kanjeng Nabi. Wah cek lebih nah, mon sedero. Sambun monjek lanjang ro kompoi itu lah mati kapi kan tak nyaman gitu. Anak lah tak ada, kompoi lah tak ada. Siapa sih ya cakap bentah je lah tak cocok. Waktu wana mangken ni kamu nak bentah benak kana sampung, tak sampung mentengi. Tak sampung nak kanak dan mangken saya kecaca TikTok WA kan dia iya lah hah mon waktu kan tak ada TikTok WA aja sampai kan berempah kan dia iya
rebarang gono robada panjak kan dai unang kana siti kan nah kana makin nika tore boleh mantor kembian nggih nika penelitian daripada beda lakon tukang syuting cek pada budget mah kunjuk tujuh dia mungkin siapa tahu Depon Sayyid Abdullah orang lakon dia akuli al harokah barokah akuli ada barokah nih daripada akuli panjang manu kan wan ini din kan mau ngonceng gule repot kang syuting ajak jalan menon anak pembian mah jalan hongku katondu alpo lah kak jok mulai digulaku sak pidato tadi an mulai jalan tiba gitu on solap kek gula matur ke panjenengan niki tetene nih kak tetene tekuk bugel bukti yakin taring survei membuktikan ini lagi jadi kan gitu anak kanak mangken mak terapas nggih orang nikah kelakona dipengaruhi dari apa yang dibaca yulang na boleh orang nikah kelakona tekan nikah sompek tak sompek boros tak boros napa jangan saya baca napa jangan saya bes mangkana beda telok pintu masuk si ada tiaki manusia ini coba ben bagus kaman ke musleh kopeng mata ateh inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula kopeng mata ate Arya ku laku ibentai bertanggung jawaban karena bagus tak bagus sama manusia apa jangan telok nih ambian mangken entar ke pengajian itu lima Ustaz Khalili nih kan gara-gara telok nih kan pada sengiding kabar mangkat pada semaca nih WA mangkat bener bila maca ban eka ampun ekeding engen bangen salingan bangen tetih ajalan dapak jelas Bapak Ringpo seponi anak apa mak serak saya baca tak ada maca WA tak ada apa ini saya baca tak ingat WA ini kaki WA beda WA mungkin pak mungkin zaman embian guru mana pacaran kan arat sorat tandro dah iya, hah? Pai bagi ke bu umbu na iya, ya dia ada iya dalam baru, bagi ke bu umbu na, bi umbu na tak ibadah pak, tolos tak ada pak, dan kadang ibaca bu umbu na, patut tiba bu umbu na, engkau andi kan jadi ya, ngirim sorat ke santri bini, pasti ibadah pasti bagi ban santri bini, itu ku bu umbu na, taring tiba bu umbu na. Mbak, ini kan jangan kena makin pak jadul zaman dulu, ya jadul. Are, gue beda apa jalan rokok. Gak ada apa dah ya. Pokoknya beda rokok, gue ada apa? Ya ini kepin. Teti tak boros pikir nasihat. Apa? Tidak saya baca. Hah? Tapi bina bidat muda dan mangken. Kampung napa bengkes kantor? Angsan lagi. Ducek ring angsana tengah. Saya bahas Pak Jokowi. Jakarta. Pusat Pak. Takung derem Jokowi kejok PPKM nyorot medon are Jawa pusat tanda zaman gun derem rabut drut kini geluh
Dok remak kelebun beket jo gini geluk Jokowi bang. Du cari ngang sana tengah mikir pusat. Rengang sana tengah mikir Nusantara. Saya pikir gak itu nasional terapas. Sekejap aki lengi ding kabar Muhammad kece gelak rose sepuluh dua. Lengat Kanjeng Nabi lecak kocak le yokom embian norok letak iwan gula. Cak saking tak mat, cak tak ngiding apa aja? Hah? Bener ini? Tuh tahu? Kepibod setia lu. Masuk tong ibang masuk. Ngaribarin guru, baca monolog yang positif sekian, yang anu sekian, kan apa sanggap piro? Oh punya peren, namun corona setia, tak mon corona tahun juga ada kan peren gun telur kol 2 malam bro. Ngomong seri peren ini haram punya peren. Mulai dari London kapor, njak ongguan kok nginom gibolan, London kapor. Mun telur tak main jak lah. Tak main jak. Jam laki mare. Bener. Jam laki mare. Serapi. Sok ketopaan haram ngantok. Mana banyak abin. Ambi sape. Banyak abin. Banigod barang melolo sampai magi kaperasaan ning banyak abin ring ngolok salam tayo jawab ja. Tako ta tahun. Padahal lagi na dateng kolom malam Jumatan. Tak jawab ja. Ya Allah. Bada sape temu ning tanian. Buruh. Tahun aropa sape. Padahal sampai nanti buruh dari kandang kelakuna temu ilangungku sampai na pangucak ternyata magi taon ngecuan sape ki holil yasin larabo ya doh ya Allah re sete dente ya kok dela abid sampai dato alhamdulillah kok dela ojong ya sadete toron re kok lah. Aduh ya. Terus ke, terus ke. Terus. Habis. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Tu diberi kopi. Boleh tulis doron. Jangan dia rokok ke? Mon kok dengan lelaju kena. Mon ke holil yasin mereka kan gres. Mereka berpan viral mungkin mereka. Alhamdulillah. Kok mon Madura patada mon ke holil yasin. Alhamdulillah. Duh, keng saingan kakko aja. Para Rabu. Ada ring tukang pidato saingan yang menrasara gelurun seher para Rabu bentan gini tak pegelan dan sabar orang sabaran ban gule gini bela marah malah tuli kidingakin jauh nih jauh di perjalanan dari kantor sampai Atolojo jauh tuh lemah jalan tol kan tol on para tuli baringi kopi ke tulian ke tuli toron nang rah catir meleter ban apa dereng bini ronyo kiai ban kau magi baju kiai buk malah
agak aja orang ya benar mah. Ngar sedan keadaan yo tak kok keke olar men yo. Para Rabu sebutan gula mau yakin. Ambian terolan jeng umur. Gula beri na setong resep oleh tawar ruat. Banyak deki diri kiai. Banyak resep deki diri kiai Khalil Yasin. Gula beri na setong kepanjenengan. Siapa nikah? Montero. Tak gulan rosagi ke bagian posapon kok haram lebu na bahas posapon kala. Haram kok toro akan diri ya. King sedih punya kiai seleb. Ki dengur dulu sebanyak set gula pada ngetek kiri. Haram ngetek gula. Yang gula dulu. Kejok pengumuman. Ya Allah, jok katel salipan. Haram katel salipan. Palang dejan gula. Cok setong na kita mari ko buraki le pada pengumuman. Aduh ada wah dak jong labetan pada andi. Pada andi. Aduh leja iya. On, gula mantora. Gula tero beri resep ke panjenengan. Resep ni kan muda. Muda. Keng muni lakoni ko besar. Saya resep beri resep ni. Ibnu Athaillah As-Sakandari. Sahibul Hikam. Beliau ada bu liyaqilla ma tafrahu bihi yaqilla ma tahzanu bihi. Ngereng ya tuh. Bapak malipun budi ni. Mak tahu dusan. Liyaqilla ma tafrahu bihi yaqilla ma tahzanu bihi. Peragakin ambian nikah monterro taan di asos sabek rajo bek benya maka target kepungan ambian janyak benya ni sukun ni weh gula mon bangkat gelak ke pengajian kanton nikah gula pah mikir ompam mari ompam tad holili deki ko tu abri susu kangko ternyata ada bandena aing laang kan kecewa kangko Polan gula gelap mikir susu teki gelu jak saking gula gelap mangkat dari jompo engkau deki morok ke bakon Ustaz Halili engkau morok ke enjan engkau morok kau tidak iya pokok orang lah bunga selesai diberi susu iya tak diberi laang mari nom lah ada masalah paham ki sambian sini kaki ya wahai para wanita Lere kok lebur bini anda muslimatan nggak nih cadar gula lebur. Hari yang menurut Imam Syafi'i cat kudu dah iya. Keng benembian menurut salaki. Orang bini cadar nih japar sebut. Hari yang madhab Imam Syafi'i congok kayak tak bajak monsoro ngaji akabin. Nggak tak tahu apa. Hari madhab Imam Syafi'i nya, madhab Imam Syafi'i aja cadar je. Muntah cadar sambian kor aurat tata toto pasepa. Muah abuka, tanang abuka, ada madhab Imam Hanafi. Paham? Mun kui cadar agak ruak, ada madhab Jokowi. Iya, lekas mare ya. Jadi setiap benda terlalu madhab berarti. Mun binian. Lah ni kah? Lebur gula. Terus akhirnya, saya nggak mau lamari pun. Tuh bakun benda iya jadi. Jadi kabu le. Keke kopeng bikoban. Kecewa ke supaya dia wes lah ini lagi saya nggak mau nanggapin ya lebih dari je lah apapun risikonya ada je lah ada apa wanita terbaik katanya Fatimah Az-Zahra orang sebisa berhijab berdinding di antara wanita dan laki-laki maka anda akan menjadi wanita-wanita berharga di hadapan Allah amin muntai berdaya tak pernah pun tuh Mbok agilano. Ngake tabu pun bu. Jadi kaki, nikah. Mangga nikah bini ane sekitar andi lake, ambian tero andi lake jangan terlalu ideal. Suwes lah, sebenting lah lake deh. Betadi lake Islam, uwes lah. Menabajang letep ke kiblat mari. Sebab mian ni kamu terlalu ideal.
kok kulaku teruan di laki saya hafal Quran genteng puteran Kiai Raja halaka bagus koning di mana mau deh bagian nemu ya tak kira kendai aja bener sabiasa ruang takut mi terlalu ideal ternyata saya gak oleh tak sesuai karena anak mahasiswa tidak sesuai ekspektasi dibudin apa yang terjadi kecewa dalam kalau urusan hati agak lama sehingga berhati-hatilah bermain dengan hati khawatir takut sakit hati karena ketika hati itu sakit maka sakitnya tuh di sini mengantamnya ngastete sesai berem sesai ini ke berema tuh ini ada cak kita kerja engki makri hidup teh tangdi jadi ya oh macam rajan tangdi kak apa nih ke holilius dula itu kau tak berin aja bon ini kakin debuna kompoi kanjeng Nabi bajana kanjeng Nabi sewaktu wana umur ternyata kun teluare berapa bari mangken laku mangkan jeng lanceng bekir namanya bari mangken laku bari masa lalu sia jangan masa lalu sia semakin masa kini laku masa depan mata adalah du malam ni mata adalah narga du malam jauh umur kita ya temu wa ma tadri nafsum madza taksibu gada manusia tidak tahu apa sih kalau laku mata adalah du malam jauh laku pada saya temu lah hidup itu apa begini loh paham masa lalu itu dibuat pembelajaran masa kini lakukan apa yang diberi kesempatan masa depan itu persiapkan dari hasil evaluasi dari apa yang terjadi kemarin. Hidup itu bagai dua kaca mobil, ada kaca depan, ada kaca spion. Kaca depan itu adalah masa depan, kaca spion itu masa lalu. Sopir sehebat fokus ke depan, cek ngabas ke spion boleh tak tabrakan. Tapi sesekali spion dilirik, barangkali ada yang mau mendahului. Artinya apa? Wal tandur nafsum ma qaddamat ligad. Lihatlah masa lalumu untuk menghadapi masa depanmu. Begono. Mangga ambian, wahai orang laki orang bini sesetia akabin, ambian mun lagadung-gadung akabin, jangan mengungkit-ungkit masa lalu karena itu menjadi sumber pertikaian dan pertengkaran. Pangko jadi ya, banjak ismengis ka kok semintang kok wala teti kelebun. Ija ring semintang kok teti kelebun saya pental lamba. Setia siapa seminta ah? Jangan bagi langsing, setialah langsung. Bener. Mangan ndak usah buka lembaran baru. Jelas ki? Mbian oning mbian. Tipu daya setan itu yang paling hebat apa? Ambian epengak ka dosa monono dolo takuk se atau bede. Ambian pengak ka dosa monono. Duh. Mak raja doi kita. Aduh, duh. Igun tema tidak remaja. Tining Allah makon mar tuli abali ban kangko, tuli abali ke. He, tuli abali. Ke ngain, kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin. Tang umat mereka pire, tapir ya. Sabora kecuali serang terangan ala kodu. Engkau gelak malam kau azinang. Lah terang-terangan. Cak tope, maaf. Cak kamu kamian tuli abali ke Allah. Allah ni endi sifat as-sattar. Notopin aiba manos sah. Ambian tuli abali ke Allah. Pabucoin orang bangkes, pabucoin orang angsana tengah. Bucok sebucok-bucoknya. Tuli abali ke Allah. Ternyata bi Allah isabora sampai kanjeng Nabi beri informasi atta ibu minad dzambi kaman la dzambala orang yang tobat dari dosa pada ben orang tak di dosa sama sekali. Allahumma shalli ala Muhammad.
Allah ni kan tak terlalu formal pada wan manusia oke. Wan manusia kan dia, mun tormatora. Tormatora. Allah tak seni kata. Mas ni ke mas? Ayo nak marjanja. Cari ngapa jeng bayi macam-macam. Mana? Kan tak formal Allah. Contoh Imam Malik Allahu Akbar. Imam Malik. Imam Hanafi Allahu Akbar. Imam Syafi'i di atas nabucil ia non beban dada Allahu Akbar. Pada madhab Ibnu Huzaimah bak mereng sekoni Allahu Akbar. Jak sampai dia ragek tengah roh. Ya dia. Darab madhab Ibnu Huzaimah. Pada hadis sahih je. Kengning setong ada boleh pendukungan. Hari yang kui menreng Wahabi Allahu Akbar. Hadis saja di atas dada berarti begini. Tongok yang pada kitab nyaman kaifatu sholli sengarang basera sengarang sandren Abu Yazid Muhammad bin Alawi al-Maliki al-Hasani pujon Malang pada kitab kok bisa kujung kocok setaun lere jebun kanjeng Nabi dah iya Abbas Allahu Akbar mayu na jaro ka entah lo berarti mun dah iya Allah ada tak formal aja. Cok kau tuduk ia mengadap Allah. Ndak. Bukti ada apa? Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Orang yang saat zikir wapan mancing tojuk bendung taedungan. Kan berarti tak formal. Pun belum sampean kan tu. Udah sini kah? Tormatora. Mun Allah nonton. Artinya apa? Allah padikah rahmat Allah kebelasan Allah ni cek tinggi nama. Sambian babucok tuli abali ke Allah isapora ban Allah Allahumma shalli ala Muhammad. Makanya bagian seler meler ban sedak pati meler ban singantang meler mayu beli ke Allah bombong kita seleb ban malaikat maut Japon Habib Hashim Kamal As-Segaf sandren Habib Salim Asyatiri Banyuwangi geng selesai tamon kakan Habib Kusoi kan itu ada bu malaikat maut ini kok anak pemakai ni bulan malaikat seret temu lagi dengan berberatus bengkes ribuan pelumbungan masih geding to segemi bigul seret bodi sengening bulung bolo ribuan bodi sengening sekat sebitak deh bawa ni kan keset malaikat seret Keng magini gini jawon malaikat maut nih kak jawon Habib Hashim magini gini malaikat maut nih kak mon aing tase sedunya eselen kacetak kaseran malaikat maut nih ki kebuah aja benih gini benih gini anggana ambian jago takok ke kopur mak rogi men takok ke kopur aduh mak copi deh tahu kok takut anak apa jambian ni kemeni masuk ke kubur barzakh makanya kau al hayatun barzakhiyah barzakh awwalu manzilin min manazilil akhirah tempat pertama daripada akhirat kubur kenang nabatan ge kenang nang glowing lo kan ro saya akan onda aku glowing aro saya mulai bedai skincare mon berpanan di saya kan skincare montan di peseker ini kan santai dulu sorry main kalah-kalahan mangkel iki mon malaikat maut ni gini sepaling gini malaikat maut aing tasek sekepi sebab ni ngeseran lagi ke buah pah berem memungkar nakir mayu tak kebuah kuburan roja letuk je ala bola berarti bade di mana bade barzakh kuburan wah tempat abatan pangoca ulah bari bade kuburan burdu ke dok rumah ancor kereta ulang tak selamat jangan ngojan tak selamat makai Mekah makai Madinah muni koras bodoan sekareta ulang aja ala bola
Dadi pada teh eta moginya mun bade si buto aro geng babareng kebaitan deh jak kelakona parlo etero ku lagu da iya ge jotonan tuaki pada teh eta muk Allahumma sholli ala Muhammad mau ninga si Lombok Barat rod bade mabas mursid toriko nak sabendir patoron diri katel masuk ke dalam kopur atau mau kare labu na orang ala ada kan bade nih video diberi ini ada kare labu na dari muljan mangga nembian mode kanton iki YSN ismudat Allah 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 zikir khafi terus pesan tak nembian pa YSN selawat de tele posa isi asman Allah ban isi asman Nabi Muhammad make tanah tak gede beungal maancor jasadun tamakkana hubbu Ahmad fi qalbihi tallahi annal arda la tablighi badan seaten bade cekak bade asman Nabi Muhammad sampai kerong cinta ke Nabi Muhammad tallahi demi Allah annal arda la tablighi bumi tak gede beungal maancor badan kapanika demikian yang bisa saya sampaikan modar muka banyak manfaat dan banyak barokah enjak lah mari lesor lah tenang siap-siap kiai karyawan tuli manjang demikian yang bisa saya sampaikan kurang lebihnya mohon maaf wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz A'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim Inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah Yawma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum Al-ayah sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyaikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus ajunan semulja Hadratas Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Musleh Adnan sesangat abdina amul ja'aki sesangat badan kaula ngagungaki. Ajunan semulja Hadratas Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Zubaidi juga sangat abdina taati. Tak kalep ajunan semulja Kiai Haji Musiri Karim, ajunan semulja Kiai Haji Sin Haji, ajunan semulja Kiai Haji Abdul Halim, ajunan semulja Kiai Haji Hafiluddin. Terjugan tak kalep ajunan semulja Kiai Haji Khalili selaku pengundang beserta seluruh jajaran majelis keluarga dan sedaja para alim, para ulama seampun hadir nyoon sapora tak bisa nyebut asma ajunan satu persatu karena beten kaula tak oning da asmaipun. Namun meskipun beten kaula tak nyebut sedikit pun tak mengurangi takdim dan hormat abdina da ajunan. Allahu a'lamu bi asmaihim wa hum yukramuna indallah. Para sepuh ini sepuh secara khusus pemangku desa setempat hadir di tengah-tengah kita Kika Dinto Bapak Haji Lutfi Sarjana Hukum beserta seluruh jajaran perabot-perabot epon, perabot desa epon, ben seteja hadirin hadirat muslimin ben muslimat jamaah musalla Sirajut Talibin. Alhamdulillah kaula sareng ajunan kesempatan mangken sareng Allah takdir alengki apolong majelis sesae tempat semulja
Epa bareng kelaban orang-orang saya muljaki Allah, para guru, para alim, para ulama. Bulan saya muljaki bi Allah iki kak dinto bulan Muharram. Semoga kemuliaan kak dinto benih cuma itunya bisa awas sampai ke akhirat kaula sareng ajunan menter pakuna teti orang mulja. Sehingga saja hadir tercatat sebagai ahli-ahli swarga. Salawat dan salam mukate pada ajunan Gusti Kanjeng Nabi. Sekak dima Gusti Kanjeng Nabi kak dinto ampun apek ta kaula ajunan dari petengah putu eki berkata rang ilmu. Sekalaban ilmu saepek ta sareng Gusti Kanjeng Nabi kaula sareng ajunan bisa apitaaki antara sehak ben sebatil, antara saya ben setak saya. Kalaban raja pangarap semoga saja sehadir malam mangken termasuk teti orang sekenging syafa'aipun Gusti Kanjeng Nabi yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim amin ya mujibas sailin. Selanjutnya pun betul kaula nyuun saporah dak saja hadirin menabitan kula de pang lambat nggih. Nadan gela ki bada acara nang daerah Kuel. Jadi tak langkong seporana ten kula sedepa dekat dinto sampai lambat. Aslina benih kula selambat keng sampian saya kak kantong ada gelung ki. Jadi keng sampian datang kol 12 malam kan nyaman kula tak usah pidato langsung mulai. Cuman cak sini ke risiko teti mau beli nomor 2 ni ke risiko. Bila lebih gelak ki maslahat dan ke orang ngakoning kula padang cek celeng apa saya ki. Cela karo ing napacang pembanding kayak kula menafutuban Jokowi pancak yang menafutuban Kiai Ma'ruf Amin sedeng kula. Cuman cak ini manusia ni kan digawe macam-macam tadi. Minha khalaqnakum manusia ni ke dari tanah wa fiha nu'idukum beli ka tanah aja ke dari tanah macam-macam tanah seikebai manusia. Mun ke musli adnan make lapote ko ning tak geton cak tanah gelis seikebai. Mun kula cak ringan tanah kopi hengki. Cak gelap pada kopi na ben kakibuk. Mun orang pai kopi aki nabi ti an. Mun ngene ka pun tubun ki musligi buru make lakoning ku geton kak pada kopi mi kondeng cak gelap cak pel-pel de ya. Mangkana tak geton teku pasar pelumpungan teku mun muana tekote keng leer celeng ngki. Beni sampian bu. Oreng nggih. Ye mun sampian oreng. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin saya muljaki Allah. Allah Subhanahu wa taala adabu dalam Al-Qur'an. Inna iddatash syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Orang bengkes kan tuh gitu. Orang Bengkes dan sekitarnya. Inna iddatas syuhur saungku nabi tongna bulan esan dengan Allah 12 syahra panika beda 12 bu. Yauma khalaqas samawati wal ard. Are dari pertama Allah agabai langit bumi bulan ini kelakar 12. Minha arba'atun hurum. Dari 12 bulan ni kepada 4 bulan saya muljaki sareng Allah. Panapa 4 saya muljaki Allah kak dintok? Setelok ni kak apolong, sesitung ni kak apesa. Panapa setelok? Dzulqa'dah. Senomor 2 Dzulhijjah. Senomor telok Muharram. Telok ni kak apolong, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Apa napa mi nya Dzul Qa'dah? Qa'dah kak dinto dari Qa'adah artinya toju. Karena bulan kak dinto para sahabat kak dinto dimin prei dari peperangan sehingga para sahabat kak dinto lengki nang tenang pada kula ban sampean mangkin. Mangkane nya Dzul Qa'dah. Dzulhijjah tempat orang Islam ala ko haji dak kabai. Muharram muljaki bulan kak dinto haramaki beda peperangan haramaki beda pembunuhan. Mangkana telok ni kayak pegandeng Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Ni kayak cangring Arab. Cangring Bengkes lain. Tekepe, tekae, telempet. Saya nyamai tekepe je siapa gak ada dalam belakang. Ni pah mangki saya nyamai tekepe saya gua anak.
Polan inya may takepe akhir orang bengkes mau bangun rumah cong cak bangun setia nak setiap bulan takepe arap pak takut takepe entar ke coba cak ungke setia cong biar lebih ke Malaysia nak arap pak takut takepe sampai si abinya tak ibeki mun bulan dul kok dani kalah nak cak akar setia cak abinya setia cong tunda ke bulan datang arap apa takut takepe cak abinya takut takepe apa cangkul kan nik ke seesare cak gila tak tahu nik kening jak punten gak ki dalam Islam gak itu tak ada bulan ni kesesial tak ada punten tat bulan tekepek ni kamu nak bangun Roma esena ni ke atal-talan nungku salah laki bini atau karan panabit apesaan mun ongke ke Malaysia tepat ke bulan tekepek ni kesalah tak andi lah aku mulai tangkap polisi Bapak Ibu hadirin saya muliakan Allah perlu ingat kali ketika ajunan abangun Roma tepat ke bulan tekepek ternyata tak puas ketika ajunan dek ke Malaysia ternyata mulai salah tahun ni saya sampean di polisi tangkep maka benih marke bulan nah keng pulang kula ben sampean ampun maka ada suudzon dak ke Allah Subhanahu wa taala mun bulan ni kae kelaku sampean tak kira becra coba panyangkan panjenengan dak ke Allah Subhanahu wa taala ni kae tefaki dak kaula panjenengan akatia tabuna Allah dalam hadis qudsi ana inda dhanni abdi bi engko je apa cang persangka datang ke bulan kangko mun sangka bagus mun isangkan coba jelas lagi paham pada makin mempeh makanya dalam kitab Sahih Bukhari ada buah ki ar-ru'ya salihah minallah wal hulmu minasyaiton keng ereng bengkes mimpi bagus ni ke dari Allah dah tengah mimpi coba ni ke dari setan artena mun amin pe coba ni ke tak kira beda artena caklah kar dari setan bini dari pangeran mun sampian takok bi kanjeng Nabi bade situng cara falyanfut an shimalihi thalatha sampian muntako kami pecuba maka kapan ngeding tengah malam sampian langsung adep kacer paha copa telo kadeh cuh keng celing gelut kok bini na bade kacer kae eba mu ana dekine kae mari ni kapah doa napa doa Allahumma inni a'udzu bika min sayyiatil ahlam ya Allah dan kulanya unrak sada ajunan tuan dari cuba ang mimpi mentokang ca Arab pala tak tahu cak maksak takut marina Allahumma pah cengang sampean nggih takut cak ya Allah pasal mataki dari mimpi cuba maka mimpi ni kata kira amudorotaki tak kira abahaya akidah kau depan jenengan cuman cak ring matura cak telepen kapi ya rete napa boleh karo mimpi cak munyen teke ke bayi bitong nagalebunan teke menang dia teke kalah kana teke menang boleh dia teke kalah an beda sini ketangki munyen wak-wak beda orang mati mati di hulekku di boring tepan corona ada wak-wak ta mati kabiri tangki ini mah beda wak-wak kamu jadi sampai wak-wak mati mun di boring jo tangki jadi pun gelak ke maksudnya berempai kan tu abing sak jadi kai bangkalan ni ke beda abik 150 para ipa gemet debi malaikat ni kayak 150 cuman kula ben sampean masalah musibah tak usah terlalu pikir cak kok takut gelu beda corona tak corona mati pakun beda ngki napa ngki ngki beda corona tak corona sakit pakun ba malah aja pun gelak kasa kira pikir bi kula justru ontongan sakit abareng ben sakit ketibi apa mak kita nyandek kata tang kita coba Eropa beda sasilat bareng kula baru mangken beda orang ngasilat ke koceng ni Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi mantar bi Allah Subhanahu wa taala penyakit ni terus pah cabut. Bengkes terus tada engki. Terus beres. Alhamdulillah kula kegeng senapa areh dari mangkene kauncengan dek ka beturi. Akhirnya bade situng jai ni ka ada budatan kula kiai. Katina apa Bengkalan kiai? Bengkalan alhamdulillah abid setada yang kula abid seberes. Mek bisa kiai. Ki kan tu mungkin Pak Saran kiai. Nika langkung sekitar setengah bulanan dari mangken. Cepon makasen kota nika bade sebagian songkan malah bekto malam nika cepon se mate kateloh abar. Malah ting cepot niki faya mungkin kateloh jai mate abar. Bengkalan abid seberes cang. Orang sakit beres cang kula. Se mate ko furaki ku bikul. Ya mangkane ki baga mekasen reng sakit. Pahatanya ke kula engken. Bengkalan bisa beres da ada penyakit nih. Kenapa rahasiana? Jawab bi kula punten Bengkalan tak ngakui rahasia kiai. Terus keng senganam ngadeun ya mekasen teng sibudan jenang tenang engke norok giliran tengki kan sampang mekasen sumenep jada panapa Bengkalan ampun dinyatakan zona merah
Bekto nika kula kaunjengan keperagaan Kak. Bengkalan zona merah sampang Mekasan Sumenep jada penapa. Kaunjengan kula keperagaan Pak Kiai peragaan ni ke pondok pesantren ni ke abdi pengumuman ke seteja santri ben orang seniku pengajian taun le asalaman ke Kholil Yasin dari Bengkalan pulang ke Kholil dari zona merah. Kula kapan datang ke pipah tanah ke sini kata langkong Kiai. Kula keng tipun Kapolsek gela pakon prokes protokol kesehatan dijaga demi menjaga penularan virus 19. Kula kira pikiran ngara kulanya ku korbina corona ngara. Mi yonceng sekali mun tak salam na jang kula. Mi tak abet coba ira pajang kula ki pacek sarana kula. Haram tak salam. Mi kula kira pikiran ya tin mun krodo tengah kita salaman. Yang mun mole na dekat. Ara apa mi agela sampean Kak. Hanya ku keng repar-repar amplop kula bi sampean. Punten mubalik ni kemun sampai pahapidatu saya amplop ni ketusa raja Kak. Mubalik apidatu mun pak saya bi mubalik ni ke amplop tusa raja kengki raja entusa nang uncang mubalik tapi beri amplop. Tanah kerja ni Kak kerja Kak. Kak kula amplop ni ke nomor peto asli ni ki. Mertung ni ke esen jadi kok. Abang tenak ongguan Kak ongguan. Kula ni ke pengajian ni Kak. Pak Kaleh, tak songkem ni Kak. Biar kancak, telepon tak kok kengi kalau pai. Punten jak gula benih kengi ngalak derep. Tak mun ngalak derep, pala tak beri event. Jak benih kengi ngalak derep, gula kengi ada uang ki. Beri kala, pala tak beri dente, aing ki jak. Pala dente tak lebih beri moli, aing ki. Apa tahu man sekalan gula daerah Bengkalan daerah kokop ni Kak tu. Daerah Dupo, yonceng ten gula tak songkemin. Tahun dah tengah yonceng boleh, ngetes jang gula ni. Entar gula Kak, alhamdulillah nomor 2 isong kemi. Keng seadaan pakun tak bejer Kak iki. Zaman japon ki buru jak benih nyari amplop engki. Nyari esen nih kumpul. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi Bengkalan mereka ada ni kebenih keng aku malam-malam lah karo Bengkalan ni kang anam ada. Malah pemerintah belum mengadakan PPKM. Bengkalan itu sudah mengadakan lockdown parsial Kak. Kelampes. Belum ada PPKM, Bengkalan ini sudah menyatakan Kelampes dan sekitarnya, kami desa Kelampes lockdown parsial, saya luar tak boleh ke dalam, saya dalam tak boleh keluar, kecuali keluar dalam. Ada apa yang gelak sampean? Maksud saya di kantor tak boleh ngeleleng ke desa luar, saya desa luar tak boleh ngeleleng ke dalam kantor, kecuali saya kantor yang ngeleleng setetangga tak usah ke. Pak kering apa di nak dipajak saran saya artinya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nanti Allah terus tak apa beda boleh penyakit ni. Amin. Allahumma. Dan gula benih orang dokter. Gula benih dokter. Bukan orang-orang pemerintahan. Dan gula tak ngerti ke penyakit. Yang mundi bering penyakit semenimpa Bengkalan sampang Mekasan Sumenep nika mun eka bela corona Kak. Nika tidak sesuai dengan definisi corona. Nggih. Jadi mun eka bela corona secara definisi tak sesuai. Bitan gula benih dokter gula tak ngerti. Karena corona ini penyakit menular. Jadi gula ngibo corona dari Bengkalan Kak kantong. Tojo ibu ruban ke Kholili, ngalle ke Kholili. Oleh teluare ke Kholili songkan. Songkan ngalle ke rajina. Oleh teluare rajina songkan. Jadi le ngalle atahap. Mun di baring ku atahap, cuk sekeredo pun sekek kapi. Thank you. Cak Bengkalan benihnya mai corona, nya mai korenan. Cuk peroma sakit sampai bedengot cak Bengkalan. Pokong lek mun tak sakit setiaan di otak iku. Alhamdulillah gula mari majar ada 15 hari. Apa cak gula mun kita majar tengah sampean iki. Putan mentir terus selamat amin. Mun bade sikit songkan mentir tulia bares. Mun sebares mentir tak songkanah. Sel ampun sete mentir husnul khotimah. Sikit tak sete sebade mentir lanjeng umur. Mun parlo mentir tak tematian. Siapa ngucap amin je bu? Siapa aku tak di tengahnya. Abang pun lagi ngetelur jadi kipat arangan boy itu kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi corona itu menular. Benih sekali depan ngari bering sampai elang cempok. Ini kebeda 2 orang. Tak tuman keluaran romaring sepo bini. Ini kesakit. Saya nomor 2 corona itu untuk memutus mata rantai penularannya dengan cara karantina. Otabe isolasi mandiri kan senikah. Jadi saya tepanin sabak kelum kamar 14 hari kunci labeng cek gak buka sekali. Oleh 14 hari buka mateng. Kan senik caranya isolasi mandiri otabe karantina otabe mun atumwana kina ku dong codong ro Kak. Kamari bering beda karantina ibengkes beda karantina beda isolasi mandiri beda protokol kesehatan mari asa alaman sampean cuci tangan
Asalah, mencuci tangan cek ngakan tak beco. Keng ketika beres kapi apa tak beres kapi? Saya kapi apa tak saya kapi? Jadi secara definisi menikah cak corona kau tuna tak beres. Cuman cek pun guru tak penting abahas mana penyakit tak penting nyalaki pemerintah nyalaki orang lain. Sepaling penting nyalaki abah tibik kuda ben sampean mik pola keng tu saja kelumik penyakit ni benian kak. Nggih. Kula lambat teman niku situng hadis orang ini kemun songkan 4 malaikat ni keturun kak. Sepertama malaikat ni kenyabut anu ramuah. Malaikat nomor 2 nyabut rasana deeren. Malaikat nomor 3 nikah nyabut kekuat nabeten. Nomor 4 malaikat ni nyabut dosa. Keng mun beri ngara malaikat setoron ni kalema. Ce elong pah tengel ka. Aba kulo ngut yakil 15 hari kuning ngiding panapa ce bal semit iyo made bau nah. Nyak ro o made bau. Na pokong elong tak dingiding panapa sekali. Keng mun kepepe ki kining jaga aja ki ning. Ya mun kepepe bareng tak ngiding kak yinakin vaksin sareng ki. Keng cuma bek ni benian eto, nggih. Mun masalah keng songkan bolambek ring songkan. Mun masalah keng mate nak bolambek keng cuma mati abereng, sakit abereng. Cuman pun ki buru. Lah karang ana bereng ring mati ni. Kama kita nyandak punten tak coba ro. Pala kebele mati ki yang ki. Tengki. Sepora kaki kepatian kok tak nyandak idi nak ring kepatian lemak tetangga kak. Padahal make kesegale pada tak antar ki yang ki. Cuman jangan dia ada sakit mantir terus lestari. Amin Allahumma. La ulama menyatakan masaibu qaumin 'inda qaumin fawaid. Musibah situng kaum ka kaum selain ini kepada faidana. Tarik kula ben sampean kala faidana mangken. Lembek tahun sangat-sangat dan kula ki engak kak. Dan kula dimin tahun sangat-sangat. Kula ki umur belum tahun lembek kula ki kene ni. Mangken bakun kene. Kula kapan dateng tron di sepeda ki. Buru rabu ke holil rabu pu kempuk pah ngocak. Aslina nek kene eko. Cak gelem benong benak kuari bi ku age, Bung. Kula sene kene karo orang ngetok. Lambatan kula ingat tahun sangat-sangat ni ke bukan buk ni ke masjid ka. Mun malam Selasa. Emik ka kuy corong, setrum ngan kuy aki lambat. Napa saya maus? Thumma arudduhu minal aras qabla an yabrudal faras. Wa qad nala jami'al ma'arib. Sallallahu alaihi lambat ni ka. Selangkit saraita min haramin lailan ila haramin. Kama saral badru fi dajim minadh dhulami. Lomba tahun 2000 TV mulai merata orang andi. Tahun 2004 banyak orang andi HP di beun elang burdaan ta osom. Untung 2000 selekor ni kepada penyakit elong tengel. Benih karo masjid ban musalla magi kaimbong pahon coran maca burde ki. Li khom satu napal kapi tulat. Ce tak sene ka jenung li khom satu ni ka elang jen. Eki na bangki. Ni ka faida nah faida mangkana kula ben sampean adzikir ka Allah ni kecek karo kalak putona. Kanjing Nabi ni ka adabu ta'arraf ila Allah fir raha ya'rifka fis syiddah. Ka pangeran engak ni kecek karo ketika songkan, ketika butuh, ketika parlo, ketika bunga pa engak cek ke pega adzikir, ketika susah, ketika musibah Allah bakal nolongin. Mangkana cek pun Gus Dur kalawan Allah kang moho suci kuturang kulan rinulan wangi ditirakati diriyadhahi zikir lan suluk jongan tilali. Zikir ni kesayangan siang malam. Kau tu beda torikot, kau tu beda tarakat, kau tu beda riyadhah, kau tu latihan. Cak buambu. Mun siang malam manusia ni kata ke peka ke Allah maka cek pun Gus Dur uripe ayem rumongso aman tunungi rasa tandoyen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh naktir saking pangeran. Arab pemik cenggeng kak tak ngerti lek artinya ni kampian tak ngerti oh ya pada ki jadi kulanya kurang je bebi sampean sas dereng je bagi muslim ni kering Jember Madura keng swasta di kula Madura keng negeri ki keng pakala negeri bisa swasta kuningan swasta cak kula tak oning mencak je bepada Madura nah nek artinya mun nak meriksa nek ke muslim iki insyaallah oh ning artinya cak coba kula pada Madura buk pada bi sampian keng kula Bangkalan Bunber keng kula nika Madura bagian ber keng orang tak percaya mun kula ke belereng Madura pulan muan ngak ring Arab keng ku
Haji sampean tak perjanjeng ki. Jak saking aku bahasa bengkes nih kak. Oh diing nyaman rasana aman mantep paate tanceking iman sabar narema sanajen pas-pasan benih mas pas tabunan benih sakabina takdir dari pangeran sakabina takdir dari pangeran ya Rasul salamun ya Rafi asya atfatayyaji ya ailal juh ya ailal juh Bon sepertama kenapa sepertama harai kelopai cek le budung ngaci dinari minta kita mulai lai langkap yang sepertama bulan Dzulhijjah. Oh, tempat kering apa kaki bu? Jangan kita turun lai langkap. Bisa pertama bulan Dzulqa'dah. Saya nomor 2 Kenapa kok dinamai bulan Dzulhijjah? Bulan kak dinto kaulaban ajunan haji dak ke Baitullah. Makin selama 2 tahun tutup kak. Kulaban ajunan torianyo on manter kak dinto kondisi nikah panurman boleh. Amin Allahumma. Mungkin umuran ini ke Mekah, tapi sebagian informasi untuk Indonesia masih belum bisa diberangkatkan. Mantir bi Allah bisa elaksan agi boleh. Ini kamu negara pikir saking dari cubang zaman. Dan gula mungkin nikah gula kelahiran tahun 90. Jadi mungkin umur 13 tahun gula. Arab bu. Iya telo utung siapa sih tak tutung bitongan. Namun gula lagi ngode kan tak tengah recet makin kene yang bulan ki ngode gula ku ki renjang gula kain ki. Nol ya derapan gitu gula cekok nol lagi. Dan gula mulai kini bapak ibu hadirin umur 30 sampai makin tak teman mangki informasi Mekah ini kayak tutup baru makin masjid tak teman mangki kabar masjid ini kayak tutup baru semakin nih nggih tak teman mangki informasi sekolahan nikah stop sampai 2 tahun baru makin nih kali. Alhamdulillah untuk Madura aman kak lebih bangkes ada aman alhamdulillah mau dicoba nih bahkan di Bangkalan Masjid Agung pelasan Idul Adha kemarin kurang didik beda carok gara-gara masjid nikah kunci muni coba masjid jaraja na pinggiran bong ada pagar ini kayak kunci kabeh kak masjid ini kayak beri bacaan di luar ditutup sementara untuk umum sampai waktu yang tidak ditentukan bagian masjid jaraja ke pagar kunci kabeh bangkes alhamdulillah masjid beda kantor masjid saya pagar kunci ada jangan masjid ada pagar apa saya kunci yang ki karena untung sampai ditereng Madura nih pas sampai nutup masjid Madura ini ke polisi nanti buka saja kayak ini. Maka dari Madura ini kemenangan tapi nggak nih kan nih. Yang baik Suramadu. Mau kemana pak? Surabaya. Ngibu surat swab tak ngibu. Vaksin tak ngibu. Swab geluh. Pak tanya ki. Sampean mari vaksin pak iko. Mari cang polisi cang takut todus. Oh ya pak ada mari kiai iko. Di sampean kemas surat apa? Bede kantor. Pak ada di gula bede Roma iko. Baik bede remari Madura mundai. Jadi kan ada sepeda ani Mekasen salah guncing telo tak helm man. Bede lampu merah celing tede orang pah nerabos. Wah habis polisi prit mengkir mas mengkir dari kamar sampian bengkes bang. Sampian oning tata cara berkendara oning pak. Sampian oning cek mun lampu merah tak oleh nerabos oning pak. Sampian oning cek kantor lampu merah oning pak. Sampian oning cek lampu merah tempo nak odi ki buru oning pak. Mik nerabos mas cek gula tak oning cek bedempian pak. Ibu kong ruwet mana lajan yang Madura aja ruwet. Karena saya nggak bagi bila saya ngajak ngale di bengkes sambian. Sambian ngale ada emak kak ingki. Oh kalau dentek sampai mati kan. Tadi mantir bi Allah masjid Madura pakun ibu kak ketimangken. Amin. Eja bersekolah ane ke mangken 2 tahun ampun tak sekolah. Mangken ampun mulai sebeda masuk. Akhirnya sekolah lewat daring aku ya HP deh kak. Jalan akan angin nih ibrin HP ke tinik kak.
Pakai beli aki paket. Asa kau pun ten main game tak ambu sekali. Butuh tak butuh. Ini keluar biasa kak HP nih kak. Dan ku udah sering ngabala iman keaman. Mun sampean tak bisa ngontrol ku ongku kapotrana. Saya ngajak lagi HP ke tini kak. Nih kebeni cuma banyak maka binoreng. Matlak lagi bini banyak online HP nih. Kina bangki. Sampean andi anak bini yang sampean mun malam beda ilmu kamar bi sampean ikunci nak yesa. Keng mun potrana sampean si bini si beda ilmu kamar neku HP ngat nih kemaki beda ilmu kamar kamalengan sampean kak. Tak mun lambe HP cuma bisa nilpun cuma suara. Mungkin pun ten beda cuma nilpun kak. Mungkin HP ini bisa face to face, bisa muak atau memuak, bisa video call. Maki si bini beda ilmu kamar, keng mun HP ini kasih teku, beda luar asdina. Cak nilpun mungkin mua bisa padang. Bisa video call mungkin ini kebagi benteng jauh mua bisa ketela. Engki mun karo mua ni saya padang ka. Mun le ere padang sekali. Engki mun karo le ere saya padang. Mun anu macam-macam sapa ora nih kemaki pes gelenun bisa ngirim kotang nih kakak. Mun tak kelero beni karo kota ngedok maki esena haram kirim maki ya. Mi tokang kula tu mani kirim mi binagana. Papan takai nak kana jang kula. Itu mau kula campu acara me kirimin video ngaji yang repot kula buka haram tak buka eman. Ara apa mi agila kak? Tak lebur sampean. Mun tak lebur nagin vaksin sahara sampean. Cak Kanjeng Nabi saada bu khuffatin nar bis syahwah dan jalan ka neraka nikah pasti nafsu ni keseneng ka engki. Mangkana kuliban sampean izaman ketimang kita hanya on ka Allah. Mantar Allah tu dia pelastari zaman nikah amin. Sehingga kondisi normal pole pengajian bodo pole ontong yang matura bagian kelebun ni kemengkal tak oleh bodo kerumunan ibu kibi kelebun tak oleh masuk sekolah kiai mengkal masuk kayak gitu agina kiai semengkal kelebun semengkal mantar lanceng umur mantar masuk surga ada budian. Sampean bareng ini kan mengkal kapien kayak roca kurumun kapien ki. Ing bagian sampean sekal mengkal liman terbi Allah iba selamat ta amin. Mun seka maksiat bae mengkal masa kuliban sampean ka swarga tak mengkal ka. Cak dengan sabu-sabu narkoba mangkin yang mbak ibunda je nyot tulibun lauk yang mbak ibun temur nyot tulibun bara. Masa kuliban sampean ka swarga bah tak mengkal. Keng mentir bagian sekal mengkal ni mentir bi Allah iba selamat ta kapi ta hajat. Amin Allahumma. Bon. Sepertama bulan Dzulqa'dah. Senomor 2 bulan Dzulhijjah. Senomor 3 kak itu bulan Muharram. Mangkin ni kada pas bulan berde arif seistimewa bulan Muharram nyaman Asyura bi orang bengkes pah nyamai bulan Sorah. Sorah ni ke aslina Asyura kalak gempang dadi Sorah. Ni ka matura. Sengarang kitab burda ni kenyaman Al Imam Abu Soiri dari Mesir. Cangreng Arab Abu Siri, cangreng bengkes Ziri. Nggih. Mangkana Asyura dadi Sorah. Maki amanya amai bilang ning mature compok ni kematnya ane kak seni ke kapieng ki. Lah, bulan Muharram kak dinto bulan saya haramaki peperangan. Mangkan nyamai Muharram. Bulan kak dinto Bapak Ibu hadirin saya muljaki Allah. Bulan mangken kak dinto. Banyak peristiwa-peristiwa agung, banyak peristiwa-peristiwa luar biasa. Allah masalamat, Allah nyaporah, Allah ngangkes dari berempan belai musibah dari para anbiya wal mursalin. 1. Bulan mangken bulan Muharram Allah Subhanahu wa taala nyaporak tusana Nabi Adam alaihi salam. Perlu ngai gak ki. Ketika ada kalimat Allah nyapora tusa, aslinya kalimat tusa ni kebeni tusa pada bi kuleban sampian. Salah tapi salah tak sampai depak ke tusa. Ana sebab Allah ada bu senika. Ya Adam uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragada. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah. Adam, kaki ben Hawa nang swarga ya kakan kapi sebeda swarga je. Tapi wala taqraba hadhihi syajarah. Kaki saya ngajak semak kasih tumpung kasih nyaman khuldi. Nih. Cai pun ahli tafsir musar ilena saya itu tu khuldi. Nih kasih tak bagi deer. Nabi Adam ni kata ada nikah ada saya berek lau. Keng pada khuldi. Kelero apa tak kelero? Punten tak kelero jas itu tu tak begitu ernik kerja pun ulama. Nabi Adam lo ada ernikah, ada ernikah. Ini yang pertama. Nomor 2, setan seaku de Siti Hawa ben Nabi Adam kak ditong kui asman Allah kalau ben debuan billahi. Sehingga Nabi Adam ni tak pernah nyangka mun beda orang ngakui kalimat Allah kak ditong nakal. Tak masuk akal je Nabi Adam. Mun saking dari muljana asman Allah, tak mungkin beda orang ngakui asman Allah kak ditong lecek. Akhirnya Nabi Adam kak dinto kalaban esoro, pentak,
bi Siti Hawa ada jadi saya minta dok ni kan Siti Hawa mayu kak ngakan njok tak apa-apa gelak jual lah sumpah mayu ngakan akhirnya Nabi Adam ada sekoni Siti Hawa abi dubu joraju saya ada cak gelak ni kan cerita tafsir gue lagi la saampun buah khuldi ni kan masuk ke dalam tabu Allah makan malaikat Jibril tarik khuldi etabung Adam ban Hawa tarik si khuldi sebeda etabung Nabi Adam tarik ke atas ulan bek semua raja nyangkut ke air tak bisa keluar sampai makin pah cekak ni kan khuldi nyaman nikah beda mun kayak laki munding sampean tak ada ngelek ke bunda Jawa yang ki aku cadar sekali pada ki lain ke buah khuldi ding Siti Hawa karena dua jor aja saya jor ka tarik lo sampai dua kali ngaji ya bah ada ireng dina aja bah ada rem mesin ranga kini mun ada ireng tetine kewak buan swarga kak makanya benih karena anak kene selebur makin anak secek kene lebur ki lah Nabi Adam ni kecepun ulama bapak ibu hadirin turun ke bumi 200 tahun ni ke atobat ke Allah tak bengal ngangkak sera kak dinto sareng Allah saporah tanggal 10 bulan Muharram kenapa saya mau bi Nabi Adam tanggal bulan 10 tanggal 10 bulan Muharram seperti tilan-tilan saporah Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, Rabbana zalamna anfusana kula zalim dak kaula tibi. Benih bahasa nikah. Ya Allah, billahi bini kula sing ajak empun la cetok mata punten. Nabi Adam tak nyala akhir yang lain. Zalamna anfusana kaula zalim ka kaula tibi. Sanika carana orang nika. Kula ben sampean mangkin beri dalam musibah, maka carana mun tro musibah nika yang kacak nyala aki pemerintah. Cak nyala aki tatangka. Tore, polami kula ben sampian banyak kula tu segala bi Allah beri musibah. Mun lang aku salah tibi bi Allah nika yang ka. Padi bi orang tar ka dokter ka. Ntar ke dokter nih kakak saya tambah mun ngaku penyakit TV mun penyakit tawring saya aku tak kena tambah tangki ntar ke dokter sambian sakit napa sambian kak abu kula nih kamu tedung ampo metonang konang boleh buru bedai putol mun metonang konang benih maksudnya metonang konang nih kak enggak sing kepetengan kula nih kamu na jalan soko nih kang ronyo dan nih kamu nih kebala penyakit TV bi dokter beri obat sambian disuntik beres keng mun saya kebala penyakit datang keharam tak kena beri tambah ikut doce tak ke tangki sampean apa pantarkan tuh gula pak dokter celau ni kamu tedung ngampo sakit cetak cedak jampo kepetengan di celau lah ni kesampean salat ibri salte ko penga sani kau ring ni on sapora ka Allah kak dinto aku tu sana tibi insyaallah bi Allah bakal sapora amin Allahumma aji celing kapi celing dem aja papan ki musli jek kepah ngaleka ki musli kapi nakar de iya mun si ganteng lebat si juba itu nake waktu pak gareng apa dinari bah cek deyan negel pon tanggal 10 bulan Muharram Allah nyapora Nabi tanggal 10 bulan Muharram bapak ibu hadirin Allah ni kan nyapora tabu Allah kak dinto narema taubat Nabi Yunus ni ka ada wani ka 40 tahun 40 tahun ni ka oleh umat yang kedua buru Nabi Yunus ni ka ngangko ka numpak kapal untung tempat Nabi Yunus karo ngangko tempat kakul pah meleki mercon boleh ada tu kapi yang 40 tahun oleh ning dubiki orang ni gelo yang tempat kacetak betul keng ngarang 40 tahun akhirnya edilum tasai kak dinto kapal ni ka aguli santa kebiasaan kapal ni ka aguli santa kar menikah muatan terlalu banyak kutu buang ke seorang iyundi saya kutu buang keluar asmana Nabi Yunus orang lain tanda enjak yang fokus riak iyundi boleh Nabi Yunus boleh Yundi boleh Nabi Yunus pada bu tak usah kena tak usah undi kok aloncak bayi kok aloncak Nabi Yunus pahayam buat kena bencukok ilmu cukok ni ketada lain saya baca bi Nabi Yunus la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin anikah inni kuntu minadz zalimin ya Allah kula ni ka orang zalim benarnya laki umat kula pangeran billahi cak keng umat tak mengkala kula tak buru punten tak nyalaki umat tak nyalaki orang lain inni kuntu minadz zalimin mangkana mangkin kula ben sampean tak ada boleh lebih penting to nyun sapora aku cak kula ben sampean banyak lupa ka pangeran banyak enteng ibadah tak istiqomah mangkana Nabi Allah ibrin musibah ni kene ni kakak iki na bangki
Kene maka naman tertiti faida sehingga mula aroma saja abe klero abe salah insyaallah yang kak sering Allah. Amin Allahumma. Tanggal 10 bulan Muharram Bapak Ibu hadirin saya muljaki Allah. Allah masalamat Nabi Nuh alaihi salam dari banjir bandang yang meliputi semua bumi. Bahkan selebih para pole. Nika setekelem benih cuma orang kafir. Nabi Nuh nika anang tibi nika tekelem. Karena orang kafir. Nabi Nuh ngajak, ya bunayyarkam ma'ana wa la takum ma'al kafirin. Qala sawi ila jabali ya'simuni minal ma'. Qala la 'asimal yawma min amrillahi illa man rahim. Jom. Nurong ko nak, cek nurong orang kafir mayong ke. Nja pak kok tak nurong akak. Jadi nak kok dekin terak atas gunung jadi dekin kok selamat. Ngocak kita mareh. Eklunyok kala benaing mati kan andelem keberadaan kafir. Margana tak atoro Nabi banjir. Beri saat bu sampai 40 hari banjir. Bi Nabi Nuh ni kapi paung ke ceren 2 lagi bini, marmut 2 lagi bini, mankoman 2 lagi bini, tongo 2 lagi bini, rot sorot 2 lagi bini. Engke. Jadi mungkin saya dari karen ini ke bagian saya masuk ke dalamnya. Okay. Sampun nak tanggal 10 bulan Muharram selamat Nabi Nuh pah mapolong. Mayu siapa saya andi rekaren beras, siapa saya andi rekaren otok, siapa saya andi rekaren kacang, siapa saya andi rekaren kedeli. Pas polong, pas ke bayi tacin. Sampai mungkin tacin ini kayak kelaku biar yang bengkes supaya nyamai tacin resem. Minta resem aja kapi pasang ke dalam mungkin. Aning tacin, aning pedis cak berde capi nama. Nggih napa nggih? Nika keterangannya kayak tulis serang As-Syaikh Abu Bakar Sato dalam kitab I'anatul Talibin bahwa pertama kali saya beda kita cin bubur suran otabah tacin resem ni ke Nabi Nuh sampai mangken kuliban sampean agabai pentanggal 10 mengenang bagaimana Nabi Nuh menyelamatkan diri sebagai generasi Adam kedua karena samarin ni kata ada orang boleh kalau orang sebelum kapal sampai mangken teti kulibi sampean ni ke keturunan dari ni ke kapi di tanggal 10 bulan Muharram Allah subhanahu wa ta'ala kak dintoh masalamat Nabi Musa dari Fir'aun. Nggih. Jadi tabung kalau buru kalau tabung ke timur buru tabung ke barat tepat tanggal 10 bulan Muharram Nabi Musa kak dintoh pas beda iadeng sungai Nil. Tak bisa buru. Buru kak kemapun lek kepong kapi. Akhirnya pas Allah ni kak ajabu untuk tungket neka etaporaki ke sungai Nil neka pas apian. جاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Piyak di jalan tol aing ni kabeh salebet Nabi Musa ben rombongan Nabi Musa depak kepengkir ban para kaum Bani Israel Fir'aun bah nuro bunte depak gentengaan itu aku lagi boleh bah aing asampung ada Fir'aun lepan ketika sekarang kelobok wah padang gembira neraka cepon Al-Qur'an wa antum hina idin tanzurun manusia ni kemun sekarat padang napa swarga napa neraka padang neraka pah amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Aduh pangeran kula iman semangkin kula masuk Islam kula percaya mangkin jak beda Allah kula percaya ke pangeran Bani Israil kan mangkin kula masuk Islam bu Fir'aun masuk Islam sebelum mati. Nabi Musa tak tahu cak Fir'aun masuk Islam. Allah seoning, Allah senyampit. Al-ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Mi setia ke beri demak kakek. Kasep ka. Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah. Fir'aun kakek buat Nabi kau tanya pancor sampai tahun 2000 selekor mak lereng bengkes bisa mikir cok lambak beda orang nyaman Fir'aun Isra Islam tanda kapan tompes masuk Islam bi malaikat pancek kelel pas tompes sekali eko Islam Fir'aun tak terima anapa mau dikeluh kasep cak bengkes benih cak Bandung mun cak Bandung kasep enggak seneku mikir dia akan langsung ngerti. Ada celingaki pun langsung ngerti. Ya mentaya ko tibi siapa sing hal mafukinya. Cek melas sang kila kala. Ki melas tadi kiai tak pati genteng ngak gulane ke melas kan.
Allah mun tak ngaku ada ring parjajeng ki. Sampai bini kula tak parjajeng jak kula genteng heran. Setiap ke pengajian untung makin lah mulai berde video berde YouTube pada mun ki ada noleh kula elang ki. Allah cang kula teman kawan jangan kepesongsongan nih keben supir ngantop kula serote dungi budi kula nyetir TV bi banser pahayam mbak pintu gerbang cang tuan rumah bagian mobil kiai pemasok kula nyetir TV pahayam mbak bi banser mobil kiai ki bae jeling deh kemah kiai nih Allah titinya ku apsak apa sih ngutu jangan selti Aceh tak kedung Arabi kula mak kita kiai mun tak pati gedeng melas buking ki tak itu mau biar orang tangki untung kena bulan berdeno berde jual na hanya kuam bulan kerana panggap biar orang ada jual na tak kereta mau kau paling kira tujuh kakor sedih saja apa nolak kula sedek kakak kapan datang kula kan tak teman dengan kuih surban ni kau sedek paling kula pun ke atas kula kelampian pote berjarang kalau mangkene pelan kelak Jumatan sebagai Jumat dia baik bahkan tolok teman kelampian pote kula apa ya nomor situ kula lah karena benih potran kiai benih yang tak andi makai kau capot billahian di rumah kau mun Jumatan ni pasang kapi ko capote surban pote kelampi pote sarung pote ate pote kula kapan nak kaca bah keremu ana celeng bi TV ana kula teman pengajian daerah Bangkalan kula polan pengajian nika Bendung benjalen rosak kula tak mobilan apa mana mobilan toko tak nutut ya sepedaan kula jadi sampun depak ke pengajian pertama ten kula nika ya mbok bi sakeran apa tempat parkir sepeda si tukang parkir nika akhirnya kula mik la turun mik la amit kula kus bagus cek menemes tak langkong kaki sepeda kula cek pamasok ke dalam be ikan tu boy cang kula mun sepeda pamasok ke dalam takok sima keluar dia kita bisa kula sengal lihat tepane sepeda lain mik la amit cek bagus kula tak langkong kaki sepeda kula cek sebab ke dalam kaki be luar boy nyampit pamasok jong ini nak dia kena kiai deki cong iko pemasok di gulero pemasok menjaga pada cerah mengarah apa hingan kangen apa masih gelak ruang ngarah iko menjaga panturan gula sepeda apa itu mengambak yeting pentas kah ben berkata tompes gobi gula sambil namun ngejang pengajian sambil ku YouTube lah mak liatem tak ada yang padang jet andi paket sekali yang bengkes dia Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad sejam korang didi siapa sih turun buk saking ngebeli sejam kurang didik apa pokok mun kulen apa yang seebe bal yang seebe terus tak kira turun guling hahaha nggak sing tawur kagem ngono tak neng lebur kat aja bae abi dek sembiku kang Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad Allah juga menyelamatkan Nabi Ibrahim alaihi salam pada tanggal 10 bulan Nabi Ibrahim ni ke Yobar bi Raja Namrud kak Yobar kebetulan saya Yobar ni ke tepat ke tanggal 10 bulan ketika Raja Namrud dibakar hidup-hidup oleh Namrud kajuna banyak apa ya rabek santak luar biasa. Cuman apa firman Allah? Ya narukuni bardaw wa salaman ala Ibrahim. Apa? Celap kaki celap kaki. Wa salaman ala Ibrahim. Pasalamat Ibrahim. Apa yang ni karaja lah mate kajuna sebanyak ni kakade lolongah. Nabi Ibrahim ku tak keluar dari tompok ang areng ni kekalaban kebadaan ku mikil. Cel. Subhanallah ni kamu lah kesokan na pangeran apa ini kecelep ka mangkana orang masuk neraka si panas ni kamu tak bareng ridho na Allah mun bareng ridho na Allah tak kira panas semakin masuk neraka neraka ni kepada olar beda kala senyengak ka orang masuk neraka keng tak panas olar ben kala pulan masuk neraka kalaban ridho epon Gusti jelas engki paham mangkana ya narukuni bardaw wa salaman ala Ibrahim ni kalamba ikebay mal amalan makle tak panas bi apoy sampean mun tak percaya mangken bah kutiaki maca nikah ya narukuni bardaw wa salaman ala Ibrahim nikah baca 333 nggih mari baca 333 pah cop-cop pulang mari cop-cop pah oper ke kompor 5 menit insyaallah poton lima tak manti tat beni
Quran na tak manti. Kula bi sampean onder dilebut tu mangken nggih. Onder dilebut. Idil fata hasba'ti qadihi rufi wa kullu man lam ya'takid lam yantafi. Mun la tak yakin jak baca pun tak kira manti. Ki jak kula ban sampean mun beri malam-malam mangken bah ngocak ge cekik yo tiaki. Nah, cek ka pangeran ngotiaki. Pujuk lambat ni kata teman coba-coba ke pangeran. Tak mun minyak angin buat anak kok coba-coba itu. Mun ke pangeran cek tengok dia. Nabi Muhammad ketika mau hijrah Bapak Ibu dalam kanjeng Nabi nikah kepong bi orang kafir di pagar betis. Orang kafir ni ampun ngambek karena malam nikah beda kafir kanjeng Nabi bakal keluar dari dalamnya. Dalam Roma ni dalam kanjeng Nabi ni ketelo orang. Kanjeng Nabi Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali. Kanjeng Nabi pahdabu ke Sayyidina Ali. Ali, kaki tedung itang ketedungan dina ya, kaki tedung itang kasor. Engki. Engkau ben Abu Bakar keluar, kaki mak lenyang kungko. Sayyidina Ali ni kegelem nah. Padahal ketedungan ni kesepatenna. Ero tidung ini kegelem Sayyidina Ali. Jauh tepak kagula kan usul. Mek kula Kanjeng Nabi pola Abu Bakar minta tuaan. Sayyidina Ali ni kagasokan engki. Kanjeng Nabi pah keluar, kanjeng Nabi ini kenapa saya baca Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin sampai waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Kanjeng Nabi macam ni keluar bi reng kafir yambe, reng kafir makin melak mata negeri kak, melak king tak ngatela. Dari Yasin sampai waja'alna. Nggih napa nggih? Kerja. Mik manti. Atena kak. Innallaha la yaqbalu min qalbin ghafillahin. Allah ni kata kena narema dari ateh seh ain mainan ateh seh sambil lupa. Pujuk ni kalau mbak mun maca tak pas keng etrema arapah ka ate na tembus. Kula ben sampean mangken pas keng make pas tak depa arapah pulan ate nah salbut. Nggih cak sampean tah la ilaha illallah la ilaha illallah. Make tah la ilaha illallah nase keluar ku tak sempat milih cukup sejak raja. La ilaha illallah kene berjalan. La ilaha illallah kene berjalan. La ilaha mi'raj bah sabak dah. Benih reng bengkes kak. Sebanyak ni kai coba kak. Coba timur. Apa tu kok yang mbak boleh nak kak iya. Hari tar ada dan nak rengkong. Enggi. Salah ada itu kadang sampai nyentak sadik keran. La ilaha illallah. La ilaha illallah pulpen malaikat tega geger. Santak gelu. Iya bade terkadang lemes gelu. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la dan malaikat jumpa piara colok je kok. La dikir bener sekali cak kena tukung tanggung dai. Lah dulu itu enggak. Rasulullah cuma baca Yasin sampai waja'alna min baini aidihim sadda. Kami ciptakan tutup. Wa min khalfihim sadda. Dari belakang tutup. Wa awshaynahum fahum la yubsirun. Maka mereka tidak bisa melihat. Macam ni kan kanjeng Nabi tak padang. Saya ketelak cuma Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar tak stop. Cetak ke parlu biar yang kafir. Makanya Yasin sampai wajah Allah ni kerja pun ulama malam-malam mailang. Pola kepepet ku leku amal laki kan. Haji langsung gelak muni balai bahasa romantik. Nah iya malakin jailah gelak muni balai jenak ni. Mi pola sampean ku leku entar ke Mekasan kota kak. Depak kan lampu merah pah budak polisi jada. Abolia sampean tak bisa. Sepeda na tepak sepeda oblong. Cenderung pun kelebun na gelu kak. Tojuk gelu sampean khusus kapi bagian ruku. Fatihah si terakhir pah niataki Allah keleban barokana Yasin ben Fatihah menter elangah. Al-Fatihah. Pah baca Yasin sampai waja'alna min baina aidim sadda wa min khalfihim saddan fawshaynahum fahum la yubsirun. Kepak sepeda na sambil serepok. Mari senikah lebet launan. Launan cek pesan tak, mari tak mencurigakan launan, lebet ting polisi lang tenang, sambil toleh ke polisi sambil misem. Insya Allah sampian mulai na mulai aderet. Minta manti ya gelak saya Fatihah mantir elang aja. Untung kalau sepeda ni seelang tak elang bener ngoreng aja. Cak bangken ni kasini kakak. Dia gimana lambat dikira orang kupas.
Ilahi Rabbi anta maulana subhanallah. Banlos. Keng manti magi banlos dia ka. Subhanallah wa bihamdihi daiman abadan alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya karim ala kulli hal wa ala kulli ni'mah wa ni'matil islami wal iman. Allahu akbar. Lobar. Ya lobar ki. Keng make lobar manti nggih. Angkan reng po sepo matu aja make dikeran salah lecek cocok ka. Lepente tua naman tioca je. Kelebun nambah abri pese. Ya ba bantuan kakak ke ba. Dari siapa deh cok? Dari corona. Siapa cok? Dari corona. Alhamdulillah. Tua akhir naman terlancang umur corona aja cok. Manter teka hajat, manter kita pakai Mekah corona aja. Ada makin Mekah itu tutupi corona aja. Satu tempat kasih manti. Karena ring po sepo. Kada ring po sepo je lah to rod kak maki sana lah to. Suala laki kak. Nggih. Dapentai tua na mare. Nggih. Ya benar ada ya. Ring sepo ni kaca epon ring kona pada bi Quran butu. Ni baca tak bisa iong kole langka. Lah sabar ke baca mat we nggih. Lah to rotina. Bahkan etangkel 10 bulan Muharram pun mak lihat beli boleh sengaja lagi kaki. Boleh wah kerja ke ni kadeki pun patai beli boleh tak mendeman dia pasal. Bahkan etangkel 10 bulan Muharram Kanjeng Nabi ni ada bu saking mulya naka. Man masahayatuhu ala ra'si yatimin rafa Allahu lahu bi kulli sya'ratin darajah. Pasera orang mun pas tepat tanggal 10 bulan Muharram. Mun tak sempat qadain malemangken pada. Pasera orang tanggal 10 bulan Muharram pas ngusap ceta ke anak yatim. Rafa Allahu lahu bi kulli sya'ratin darajah. Setiap situng obu dari anak yatim ngangkat derajat orang sing ngusar ni. Mun pas ceta ke 1000 obu, 1000 derajat sing ngusar yangka. Mun ceta ke 2000 obung, 2000 derajat sing ngusar yangka. Bade sing ngocak, mun yatim magundul tanda. Harami cek diletin nak kanak jibeknya si kundul. Mun yatim magundul ngusar tang cetak ibu ya. Bagula ni ke yatim dugale. Bapak gula mate. Mbu anak ke boleh, mate boleh. Jadi gula ni ke yatim dugale, pola bade ngusar marah buk dana. Bagian saja adaran je dah. Bagian sepo-sepo seporana bi iya bi tak. Tak kau panjang sar pas ngeltok kapi bulu namun bi situ bang kon. Mun sing ngodo nama-nama santai. Engko waduh. Waduh. Dengan lagi lem tadi merdua. Karena kaki tak gelem tadi merdua, saya Roma merdua kaki meretung waduh ini. Cek bungan. Eko. Ini sudah kaki le. Ida kile hubungan ke Subaidi bekolanya. Allahumma salli ala Muhammad. Pas Kanjeng Nabi ada buka senikah. Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Kok je ben syara berjatim pada ban rek swarga. Wa asyara bi sababatai. Artinya orang menebrik ke jatim nikah pada bi dua kerikik nikah acampo apolong di swarga. Dadi malam tanggal 10 bulan Muharram nikah aslinya ka sunat ngusar cetak ketok nggih. Cuman masa bah karo ngusar bah tak abri ka. Nggih, dadi hadis ni kay papolong, dadi jatim pakumpul papolong pas sebut aki acara raja ketika. Tanggal 10 Muharram tak milo tanggal. Jadi ini undur ka tanggal sanga bel. Ada. Kicak jatim metu tak bisa hadir mun tak mungkin. Ki mesti tak rebu ki, ya mun tak mungkin. Wong tempon abeuring tak napa mungkin ka papolong abedang ki acara sinikin. Iki sampean sombengan napa enten nika? Sombengan sampean. Majar napa tak majar? Abri napa tak abri? Oh, nikah ajwab kabeh. Kita abri kan samar mula nyaring dehnya. Sampean mah kita abri pese kak keun hadir ni kala nyumbang. Amin Allahumma. Nyumbang mah tidak berkatnya. Salah tak majar ana ngempak iki kabeh. Ya oleh menem ben lagi na berkat. Aja mentepakkan saya kabeh miki sobune tak kinata anak legunya. Salah tak abri bah kira ro agelek cung sa.
Punten tak napa tangki kak. Engki dia kudung kaniyat bi ke Khalilin kak. Tak kira kala rezeki na manusia ni kala umur lah. Tangki. Makanya tahun datang hadir polisi nama kita nyumpeng lah hadir kak. Insyaallah dua kali akhir bah nutup tak kira bedeki aja dah. Mungkin bah nasi potong bersedih nade bah beri tak beri. Punten mantar baldoikan tenas lebih banyak. Amin. Abri ke Jotem kak, abri ke Jotem. Tak macilan kerdus kena ni kepunten. Macilan kerdus. Okey, cak reng bengkes ni kebuk lampu kak. Mun dia cak kerdus si pecodon tanah ngai pamasok kapi dai. Tahu apa abri apa nganak si dalam dah. Tengok lah tanah ngai masuk. Kesampian tak kira elang. Nyumpeng ke Jotem ni kesampian ku lekuk bekal. Eka polong bi Gusti Kanjeng Nabi. Umpama pesena sampian saya sumpeng aki sabek kamu solabu tak kira elang kak. Musola ni ke bekali tompak swarga mun sampean nyumpeng engki. Nang siratal mustaqim budian orang seh akurban. Numpak sape kak engki. Sampean teman nyumpeng ke musola, numpak musola aja. Nang ibun dim ya apa jang sumpengan kak iya. Mun nyumpeng sejuta nang paimaman pun ada di saja. Mun nyumpeng 500 pang tapang di tengahnya. Mun nyumpeng ning 100.000 nyandari bang labeng gun temurnya. Mun abri 20.000 asana pelipang pang waringan. Mun masangkeun 2.000 ruang nang dekon deg baba juga aja. Musola na mangkat empian gogor ke baba aja. Ya wis ora apa ada cak sabri tak pada. Punten tak kudu banyak abdi ni kak. Tak kudu banyak. Sepenting tak didik engki. Nabi Sulaiman ni ada bu al-mu'ta bi qadril mu'ti. Pemberian itu diukur dengan kemampuan orang yang memberi. Bade senyumpeng ke musola ni ke 1 juta. Nyumpeng 1 juta keng kare na pesen kare 10 juta andi pesen 11 juta dek. Sampean nyumpeng ding 2.000 keng iya sang kare na pesen kare 2.000. Kama banyak. Mun pesen na banyak 1 juta keng mun kencer na banyak 2.000 ding sampean. Anapa? Sampean sa abri 2.000 saparotunya na sa ibeki. Candi pa 1.000 ibeki 2.000 saparotunya na sa ibeki. Sementara sa abri 1 juta ni ka pesen ki kare 10 juta. Tetiki banyak 2.000 mangkana mun nyumpeng janya banyak ken 2.000 boy ku leko kay. Napa kyo kay Khalilin ni kak ketikal makin yang didik sepenting ikhlas kok. Kay mun kagula tak cocok ti nama kita ikhlas sepenting banyak. Ya mun 2.000 kapi bila saya Maria kak. Tak pun pangeran kebailangnya innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu. Pangeran ni kata ruwat kebailangnya langit kun tetiban fayakun maka tetih. Tasek kun tetiban fayakun maka tetih. Bumi kun tetiban fayakun maka tetih. Innama amruhu bainal kafi wan nun. Perkara na pangeran karo kaben nun. Langit kun fayakun kun fayakun kun fayakun kun. Ke Khalilin bangun langker tak beri bese sampean pas ngocak. Langker musalla kun ya pakun. Jadi alhamdulillah bade sompengan Jotem kapi sahadir mantir sampean ke polo ngabi Gusti Kanjeng Nabi. Jamin kapi mun tak beri ka iki. Saya tak beri mantir mampu beri amin Allahumma. Amin Allahumma. Tak kira jan korang berkesedekah tak kira jan korang. Kula andik tretan di Jakarta, andik tretan gula Jakarta, tretan kembur king tuan nikah. Nikah lagunya mana Romai Rama. Takkan susah karena sedekah, bahkan hartanya kan bertambah-tambah sebagai perekat si miskin dan kaya. Jalinan mesra antar manusia, kebiasaan bersedekah, sikap yang mulia bagi yang berharta dengan harta. Eko biasa niku orkes mah ke pengajian langal tok huna atau dengan bahasa senyum pun juga sedekah. Tepuk tangan no. Ada lagi gitar pada orkes bagaimana? Yang sini kemun lagu makin lambat le buru beda arti na tangki kak. Ni ka lagu kak, tak lagu ki buru ni. Keng cuman iki ganteng lambat beda tahun 90 beda lagu sini. Makin lagu ni kan nyerita aki tahun 2000. Makin bi hulengan kangen dah depak lagu.
penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit, tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran merajalela, sawah ditanami gedung dan gudang, pohon ditebang jadi pemukiman, langit suram udara panas akibat pencemaran. Wahai pemuda-pemudi, sambutlah tahun 2000 penuh semangat, dengan penuh keterampilan serta ilmu dan iman, serta ilmu dan iman. Dapat ada Pak mungkin lagu mun lambai iki dingaki ni gaganteng atu mun lagu nak kana mangken iki dingaki ngres ngis kopeng ate arasa caltong engak bekto apolong tak bisa ngakan tedung engak ketika setong tika engak jerengkong. Oh betul boleh makin sanyar kak lebur sanyaran deh ya. Benih codut tepak ke peburu ngarah gini. Bapak Ibu hadirin saya muliakan Allah, semoga terima kasih sahabat kejatem ini. Amin. Cak dereng penggalan salah kejatem tak beri ngusar kieu ka cetak ko. Ongko kieu ke atas panggung salah tak beri obung jatem apa bulus-bulus. Dia pakat tas makin teratanya mbuung maria laki ya iku adi ya salah tak beri mere bengkah mau dibengkes ada pita nengkin antar pada selamat amin Allahumma. Dzul Qa'dah Dzul Hijjah Muharram bulan mangken saya situng apa bulan Recep manter memperingati tahun Muharram mana lagi manter akad ya Allah ngangkat musibah dari para nabi dan rasul, Allah pada ngangkat musibah dari kaula ajunan, amin. Akati cancina Allah setiap ngusar cedek anak jatem paringin saya derajat ajunan sampun beri ben sampun ngusar manter bi Allah ipateka hajat yang ka amin Allahumma segak dinta si bisa sambayaki Allah cek bener bentang bini kaki le kapan turun aku orang terus kok Allah mi cek pada nuban saya Roma njami metes yang ngucak kurang kangkok juga kile mayu orang kok ke Roma haram tak ipa kurang nggak mayu 4 derep na buabu keng nggak mayu ada iya mun sapi datu genteng nak gana ya Nabi pada salah dari saya pada Pak oh korang yang ngunceng boleh tahun det. Apa guna makin kau bedung telok kak? Eki seporan tak bisa melanceng. Ki buru mari ongke sekalian ekuel. Makin kanto ongke. Dek kita pak ke rumah ki ongke sekalian aku. Ayo udah senga. Neng saja dalam cara norok kaki. Nabi bada kelerok. Seperaki kaki. Fuk seperaki fuk. Insyaallah tabang ki boleh tahun datang kaki. Ki lili. InsyaAllah tabang ki boleh ekor umur ki bedah. InsyaAllah tabang ki boleh tahun datang kanto boleh gula. Sepenting sampean cender mati gelu. Ya banjak tau kau mangkat kada ya lo atau mungkin. Ego beda mangkan cender mati juga aja gelu ke. InsyaAllah tahun datang tabang ki boleh. Antar tabang ki boleh tahun datang dalam kebedan sahat ban kengir itu iPhone Allah. Mana bi bener asli dari Allah Subhanahu wa taala. Mana bi beda kesalahan umber dari keendengan beten kaudah. Nyuun sapora ben nyuun pelerasaki. Punten kiai banyak kiai kadito. Ajunan kiai. Ay pokon pas tutup pak. Tori pas tutup buk. Aslinya compo tak tuman nutupan tukang buka ngedok kuno. Haji Allah baca sarang kaki teh. Wah tepak kering ngapa dia. Maksud tegulero mamun pengajian tukang mukang Fatihah kata tuman nutupan doa. Ya, teto dia tutup mantir barokah. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amah
ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمنا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا من أهل التقى والإفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا وعلى آله. ربنا تقبل دعانا كما تقبلت دعاء نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ببركة أسرار الفاتحة. Nuhun sapora saja. Mencari Allah palancing umur sebarokah, tapangki boleh dan kesempatan selain dalam keadaan sehat dan kenging di Allah. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.